Pemirsa, siang ini kita sedang menyaksikan sebuah kreativitas yang patut dibanggakan dari seorang anak bangsa bernama Entong. Si Entong berhasil menerbangkan balon udara, bahkan dia mengajak adiknya. Mari kita saksikan sama-sama liputannya. Bu, Bu, lihat Bu, Entong, Entong naik balon udara. Mana? Itu. Oh iya, Entong hebat ya. Iya, hebat. Oh iya, pemberatnya dibuang dulu. Siap-siap lu, siap-siap, siap-siap, pegang-pegang. Loh, kok kagak terbang-terbang? Iya, Mak. Keberatan kali. Coba lu turun dulu. Ye, mak lu udah langsingnya kayak begini. Aduh. Aja, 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 aja. Asik, Be. Apa kau bilang kanyong serut? Emak sih keberatan. Ya udah, Mak, bikin lagi, Mak. Bogah lu aja yang tiup. Woi, para warga-warga semuanya, jangan ngelewatin penerbangan perdana balon udara punya Memet. Tapi, Dek, balon ini udah siap terbang atau belum? Ya, Pok, tenang aja nggak apa, Pok. Nih balon nih, udah siap terbang, udah diuji kelayakannya. Ayah itu bikinnya belajar sama arsitek dari Jerman. Ha, jadi tenang aja. Pedean lu, Met. Gitu aja, terbang lu. Dek, minggir dulu dong. Maaf, ini mau difoto. Bikin jelek aja sih. Wah. Pok, yang bikin tuh ayah, Pok. Ayah mesti foto, bukan Pok ininya. Ayah kagak mau difoto sama wartawan koran. Maunya sama wartawan TV, biar masuk TV. Model kayak lu nggak bakal pantas diliput wartawan TV. Paling bandar lo wartawan koran, koran bekas. Lewat buktiin, pasti balon bisa terbang. Bentar, bentar. Ada balonnya Sinta. Pan, pan, itu Memet tuh. Dadah, Memet. Dah. Tong, awas tuh, Tong. Gue balap lu. Amin. Nih kalau balonnya udah banyak kayak gini, gue yakin kita bakalan bisa terbang. Iya, cuma kalau nggak ada gua, nggak mungkin begini kan balon banyaknya. Iya, gua tahu lu yang niup. Tuh congoran lu sampai maju kayak begitu. Ah, enak aja lu. Ini sih emang dari pabriknya. Sungguh, terlalu. Waduh. Tong, hei, tungguin calon bapak lu. Kagak bisa. Lah, apa sih lu? Ya, gua duluan. Kalau lu naik balon kagak bisa terbang. Emang apa? Lu kan banyak dosa. Belah. Enak aja lu. Ini deh, buka dulu. Iya, dulu naik dulu. Akhirnya kita bisa terbang juga. Adem di sini, adem. Iya. Waduh. Paten nih, Pe. Kagak bakalan meledak lagi. Yuk kita coba yuk. Dijamin dah kagak nyungsep. Bener, Pe. Ya. Ya, kita terbang, Pe. Asik ya, Pe, ya. Kalau di mall namanya lift. Ya, kayak di lift. Jangan geli, geli. Sekarang kita bakalan ngebalap balon terbang situ. Kalau perlu kita jatuhin. Enggak. Ayah kagak setuju. Soalnya di balon nyentong itu kan ada topan. Topan lagi lo pikirin tuh ratu. Udah deh, kagak usah peduliin Sintong sama si Topan. Yang penting kita bisa masuk TV, kita bisa menang. Waduh, waduh, waduh. Hah? Waduh, itu si Tong sama Memet. Tong, Met! Metong! Ya, lu ngikut-ngikut aja lagi. Asik, Be! Ayo buruan. Kenapa sih? Kenapa sih lu? Aduh, ya kuntilanak nyusulin. Balon di sana. Bang Salem, tunggu. Bini lu nyusul no. Ya. Nenek grandong. Bini gua dari mana sih? Ya kuntilanak pakai nyusulin lagi. Ya, gua kudu gimana nih, Min? Sebuah kreativitas yang patut dibanggakan dari seorang anak bangsa bernama Entok. Si Entong berhasil menerbangkan balon udara, bahkan dia mengajak adiknya. Mari kita saksikan sama-sama liputannya. Bu, lihat Bu, Entong naik balon udara. Mana? Itu. Oh iya, Entong hebat ya. Iya, hebat. Oh, lihat, ternyata ada balon yang lain pemirsa. Dan balon itu akan mengejar balon milik Entong. Apa ya yang akan terjadi selanjutnya pemirsa? Mari kita Bu, itu kan Mama dan teman-temannya. Mana? Itu. Oh iya, itu juga Poela dan Salim sama Samin lagi mengejar ya. Iya. Ayo, ayo Fatime, Fatime, Fatime juga Fatime. Ngapain lu Fatime? Di atas Entong, ke depan. Tahu, gimana sih Pak Ustadz? Orang yang kagak ada aja masih diinget-inget juga. Anak sama bapak samanya. Ayo. Ngomong apa lu? Hah? Kagak, anak-anak kampung sini pada kreatif ya. Itu si Samin ngapain masih Salim ikut-ikutan segala tuh. Bos, gimana nih? Kita ketinggalan sama balonnya si Tong tuh. Iya, bisa kalah nih. Mikir, dulu, nggak mikir dulu. Gimana nih, Bos? Wah, Tong tambah jauh aja tuh. Tapi kayaknya balon terbang kita terlalu berat nih. Yang bikin berat di balon itu lo, ya kan? Lu, bukan gue. Gue tahu. Apa? Di balon terbang ini ada pemberatnya. Iya, benar. Nih, karung terigu mesti kita buang. Biar kita bisa ngejar si Tong. Yaudah, ini cepetan. Brengsek emang si Mehmet. Woi, Met, lu jangan main curang lo. Gawat nih. Nah, tuh balonnya si Tong. Oh iya. Gue selepet lu pakai ketapel lu. Ayo curang, sepet lu. Gue takut. Jangan dong. Tong, hati-hati, Tong. Iya. Kan nggak pecah. Kok nggak kenapa-napa? Aduh, balon kita nih, Pan, bahaya. Pakai batu, Pan. Ada yang ketapelin nih. Nah, tuh Mehmet tuh, Pan. Coba lagi. Lagi. Balon kita diketapelin sama si Mehmet tuh. Tuh. Waduh. Aduh. Balonnya pecah, Kak. Alhamdulillah, Pan. Iya, Pan. Mendingan kita berdoa aja supaya nggak terjadi apa-apa sama kita. Ngapain lagi tuh Ya, berdoa. Ya Allah, yang Maha Melindungi, tolong lindungin Tong dan Topan ya Allah. Lindungin Tong dan Topan dari musibah. Amin. Pakai berdoa segala. Tahu. Ya, dikira masjid. Emangnya lo anak malas. Jadi rasa, Tong doanya komplit, doanya banyak. Dilindungin deh sama Allah. Lagi. Awas lo. Bang Salim. Bang Salim. Tolong, Min. Boro-boro mau nolongin lu. Gua kagak bisa berenang. Gua Rona, kamu jahil kali. Enak aja lu. Kalau gua apa? Biar rasa situ.